kelgen. Ve 1948 senesi Lui Jan Lümyer vefat etti. Bu kinematografnı teşkil etken teşkil etken insan. Bilemiz ki, eki ağa Lümyer bar edi, bu ise küçük, olarından küçük soyı. Ve endi programmamıznı devam etemiz ve kene de böyle tarih aytqanda, men, bilemiz, bilesiñiz, men böyle tarihnı sevgen insanım ve endi keliñiz bizim halqımıznıñ tarihın aqqında laf eteyik. Bugün Amdi Giraybay aqqında levhanı baqtıq ve köremiz ki, Amdi Giraybay böyle bir büyük, böyle bir aqıllı insan olğan ve eminim, şimdi de halqımızda böyle insanlar çoq ve eminim, bu insanlar milletniñ böyle avangardta kiteler. Çünki şairciler, yazıcılar er zaman böyle milletni kötergen, milletni öz artından böyle alıp barılğan insanlar edi. Ve Böyle adam aqqında bu Ümer İpçi, belli bizim qırımtatar yazıcısı, o Bağçasaray şeerde doğuldı. Men kene de qayd etmek isteyim ki, men de özüm Bağçasaraylıyım. Onıñ içün aytmaq isteyim ki, Bağçasarayda çoq aqıllı ve böyle bizim halqımızğa çoq areket yapqan insanlar bar ve amma Amma endi böyle bir sözni keseyim, çünki şimdi Bağçasaraynı maqtap-maqtap, başqaları baqqanda böyle biraz belkim de canı ağırtacaq, amma bilemiz ki, bu er şey şaqa. Er kes kim olsun, Noğay yoqsa Yalıboy yoqsa Bağçasaray, epsimiz bir halqmız. Ve endi ise sözni biraz bitireyim ve keliñiz Ümer İpçi aqqında bir levhanı seyir eteyik. 1897 senesi Bağçasarayda adiy bir alış-verişçi qorantasında qabiliyetli yazıcı, milliy medeniyet erbabı dünyağa kele. Bir çoq ziyalılarımız kibi ilk tasilini Yañı usul mektebinde alıp, 1914 senesi Ufa şeerindeki Galliya medresesine bilgilerini arttırmaq maqsadınen bardı. Lâkin bu yerden başlap onıñ ömüri, icadiy yolu özcesine ağır ve aynı zamanda meraqlı qurula. O, qırımtatar edebiyatımızğa, medeniyetimizge büyük issesini qoşqan Ümer İpçi. İşte oquşını bitirgeninen Qırımğa qaytıp, bir qaç yıl mektepte dersler bere. Yigirminci senelerniñ ekinci qısımında Qırım ükümet tatar teatrinde aktör, rejissör, soñra bu teatrniñ müdir vazifesini becere ve bir zamanda Yeni dünya gazetiniñ hadimi ola. Ve er şey öz sırasınen ketkeni kibi körüne. 1936 senesi Qırımda İpçi icadiy faaliyetiniñ 20 yıllığını qayd ete. Amma bir yıl keçken soñ o milletçilikte qabaatlana. Ve 12 yılğa apishanege qapatıla. 1949 senesi, 12 yıl keçkenine baqmadan, Ümer İpçini azatlıq bermeyip Tomsknıñ gönül hastahanesine yollaylar. Şu vaqıt onıñ icadı sönmege başlay. 1915 senesi Ümer İpçi Medrese adlı birinci şiirini yaza. Bundan soñ onıñ bir sıra dülber ve mantıqlı şiirleri peyda ola. Belli olğanı kibi Ümer İpçiniñ icadında şiirler ayrı yerini alalar. Şiirlerde adaletsizlikke qarşılığını ve bunıñnen bir sırada kelecekke bir ümütini ifade etip, başqa aktual mevzularnı da kötermekte. Terkibinde özüniñ eserlerinden ğayrı bazı tercimeler de bar. Bu insan kerçekten de çeşit bediy yönelişlerinde istidatlı olğanı eserlerinde aks etile. Ki yazıcı şairlik, nesir, dramaturgiya kibi janrlarında icat etken. Özüniñ Qaqlıq bazarı, Açlıq hatireleri serlevalı ikâyelerde Ümer İpçi açlıqnı, halqımıznıñ taqdirini köstere. Belli olğanı kibi, 1927 senesi Ümer İpçiniñ nesir eserleriniñ toplamı, birazdan ise Saylama eserler kitabı neşir etildi. Yazıcı özüniñ eserlerinde tarihiy vaqialarnı, halqımıznıñ turmuşını aks etip, oquyıcılarnı lâqayt qaldırmay. Agatangel Krımskiy bildirgenine köre, Ümer İpçi eñ quvetli olaraq drama janrında köründi. 1925 senesi Alim pyesasını yaza. 1926 senesi bu pyesa işlenile ve kinostsenariy şekilini ala. Ondan soñ Yalta kinostudiyasında birinci qırımtatar kino çıqarıla. Faişe pyesasında Ümer İpçi halq arasında darqalğan milliy ayat müitini, menfiylik ile toldurğan çirkin areketlerini mısqıllap köstere. Bu sanalaştırma Qırımnıñ çeşit köylerinde ale daa numayış etile. Er bir eserniñ ilk satırlarına baqqanda, yazıcınıñ tekrarlanmaz üslübi, küçlü içki dünyası ve kerçekten de yüksek sanaat duyulmaqta. Ümer İpçiniñ ikâyeleri münderece ceetinden zengin ve meraqlıdır. Onıñ yaratıcılığı qırımtatar edebiyatımıznıñ müim bir qısmını teşkil ete. Çoq böyle büyük insan olğan bu Ümer İpçi ve böyle insanlarımız er zaman çoq olğan ve şimdi de böyle zamanlarımız çoq olsun. Ve kendi tarih aqqında laf etkende, işte bugün bütün yayınımıznı böyle tarih aqqında laf etemiz. Tarih aqqında laf etkende böyle musulman tarih kitabında çoq meraqlı böyle bir saifeler bar. Bu musulman halifatı zamanı, bu endi bu musulman devleti qurulğan zamanı ve kerçekten de bir birden bir saifeden birisi bu İspaniyanı fetih etilmesi. Bilemiz ki, İspaniya ve İspaniyadan da ğayrı Portugaliya doquzıncı asırlarda araplar tarafından böyle fetih etile ve anda böyle islam, musulman böyle kulturası aşılanma başlana ve bu Bu İspaniyanıñ tarihinde bu period Andalusiya dep adlandıra ve bu period çoq böyle balaban bir izni qaldırdı, em de kulturada, em de başqa, em de arhitekturada. Ve araplar İspaniyanı on beş yıl devamında böyle fetih ete. Bütün İspaniyanı ve Portugaliyanı on beş yılda fetih eteler. Soñra bunen İspaniyadan qaçqan ispanslar böyle bir rekonkistanı başlay. Endi ise rekonkista, endi ise rekonkista 560 yıl devam ete. İşte köremiz ki, araplar bunı on beş yılda aldılar, ispaniyalar ise 500, 500 yıldan ziyade öz yerleri içün küreşken. Ve bu periodnıñ adı, men ayttım ki, endi Andalusiya ve böyle çoq balaban izni kendi hatırlayım, qaldırğan. Ve endi ise çoq böyle laf etmeyim, keliñiz, bu aqta beraber bizim mühbirlerimiz azırlağan levhanı seyir eteyik. Bu, şimdiki İspaniya, daa doğrusı onıñ cenübiy tarafları. Aynı bu yernen bizim bugünki levhamız da bağlı olacaqtır. Andalusiya, şimdiki vaqıtta İspaniyanıñ muhtar toplulığı. Atlantik okean ve Aq deñizi, Cebeli-Tariq boğazı yanında yerleşe. Tarihta Andalusiya daa keniş edi, atta Portugaliya bile Andaluziyağa kire edi. Medeniyet ve umumiy vaziyet ise bu yerde bam-başqa edi. Kordoba, Granada kibi şeerlerniñ tarihiy abidelerine baqsañız, bu farqnı is ete bilesiñiz. Bu yerde musulmancılıq izlerini köre bilesiñiz. 897, 1492 seneleri arasında, yani sekiz asır devamında Andalusiya musulman devletine kire edi. Avropanıñ bir qısımı olaraq da aynı Andalusiyadan Ğarbiy Avropağa islâm nurı ve tsivilizatsiya aydınlığı yetkizile edi. Bu yerdeki universitetler, mektepler, kitaphaneler, saray ve bağçeler musulmanlarnıñ zayıflaşqanından soñ da çalışa ediler. Musulman alimleri ve yazıcıları avropalılarnıñ merağını ep celp ete edi. Qırımnıñ belli muallimi, maarif erbabı İsmail bey Gasprinskiy on doquzıncı asırda Andalusiyanı daa bir kere dünyağa tanıttı. Öz eserlerinde Gasprinskiy Andalusiyanıñ parlaq medeniyetini köz ögüne ketirip, bilgi ve iman küçüni bu misalde şekillendire edi. Gasprinskiyniñ Darur-Rahat musulmanları Andalusiyanıñ seviyesi ve Qırım hanlığı seviyesi aqqında bir parallel keçirgendir. Şimdiki vaqıtta Andalusiya sadece meraqlı turistik bir mekândır. Musulmancılıqtan ise tek bazı muhteşem binalar. Ve musulmanlarnıñ asret hatırlavları saqlanılıp qaldı. İşte, köremiz ki, islam kulturası çoq böyle zengindir ve bütün böyle dünyada, Qırımda, em İspaniyada böyle öz izlerini qaldırğan, arhitektura yoqsa başqa böyle şeylerden bu izlerni qaldıra bilgenler bizim musulman ecdatlarımız, arablar. Ve Bu söz yürsetkende ne aytmaq isteyim, köremiz ki, Andalusiya aqqında da böyle em bizim yazıcımız İsmail Gasprinskiy da yazğan. İşte, Andalusiya musulman böyle dünyasında, böyle musulman tarihte böyle bir Böyle bir öz yerini ala, çünki kerçekten de bu vaqıt, Andalusiya vaqıtı, bu em de Avropağa, em de Asiya, em de musulmanlarğa, bu Asiyağa ve Mısırğa böyle ve başqa musulman devletlerge bir Bir meraqlı şey ve em Avropada da, em de musulman devletlerde de bu tarihte bu qalğan Andalusiya vaqtı böyle bir öz yerini ala, çünki menimcesine bu eki kultura qarşı bir-birden qarşılağan, qarşılaşqan bir yer olğan. Çünki em de Avropa kulturası, em de bizim musulman kulturamız aynı bu yerde böyle qarşılaştı. Çünki köremiz ki, em de bu camiler de biraz böyle farqlı, demek böyle Mısır, Mısır camilerge baqqanda biraz farqlı. Ve Köremiz ki, tarihte bu bütün olğan şeyler öz öz izini qaldıra. Ve şimdiki olğan şey de bir öz izini qaldıracaq. Belkim de bizni bir şeyge bile ögretecektir. Ögretecektir uzaqqa baqma, tek bugünki künden yaşamamaq. Çünki kendi tarihke baqqanda bizim hanlarımız böyle ögge baqmay edi. Olar tek öz künlerden yaşaydılar, öz devirinden yaşaydılar. Onıñ içün biz de özümiz öz devletimizni böyle ğayıp ettik. Kerçekten de ecdatlarımız böyle cesur olğan, çoq hanlarımız cesur olğan, amma olarnıñ arasından böyle Böyle bugünki künden tüşüngen insanlar da olğan. Onıñ içün şimdi biz böyle vaziyette qaldıq ve bundan da, bu tarihten biz de ögrenmek kerekmiz. Şimdi ne yapayıq biz? Şimdi bir olsaq, şimdi öz devletni tiklesek, biz ögge baqmaq kerekmiz. Bu sanki bir santraç oyunı. Bu santraç oyunda böyle yoq figuralarnı anda-mında bıraqmağa, anda küç bir şeyni böyle çezmez, anda aqıl çeze. Onıñ içün er zaman ögge baqmaq kerekmiz ve şimdiki bu qalğan vaziyetten bir özümizge bir ders almaq kerekmiz. Ve programmamıznı devam etemiz ve men kene de bugün çoq ayttım, çünki men de er musulman kibi çoq quvanam, bugün Oraza Ramazan ayınıñ birinci künü ve men ne aytmaq isteyim, bütün musulmanlarğa bu, bütün oraza tutqan musulmanlarğa Alla siziñ, Alla qabul etsin onı, Alla sizge yardımcı olsun. Epimizge Alla er kün böyle, er işimizde böyle yardımcısı olsun. Epsimiz tek yahşılıqqa ıntılayıq, böyle yaramay işlerden vazgeçeyik. Çünki, elhamdülillâ, biz musulmanmız. Elhamdülillâ, bizde bir Allahımız bar. Elhamdülillâ, bizde yürekte tek Allahqa qorqunç bar. Başqa şeylerden qorqmaq kerekmemiz. Ve şimdi da bunı añlamaq mecburiyetindemiz. Şimdi da öz balalarımıznı, öz evlâtlarımıznı böyle İslam em de qırımtatar seviyede terbiyelemek kerekmiz. Çünki balalıqtan bunı aşlamasaq, bala iç bir zaman buna tırışmaycaq, ıntılmaycaq buğa. Ana tilini mektepte ögrenilmez, ana tili evde ögrenile. Ana tili ana ve babasından ögrenile. Olar birinci ocalar ola. Em de ana tili ocaları ola, em de terbiye ocaları ola. Mektepte ise, belkim de, qırımtatar tiliniñ böyle grammatikasını çoq böyle añlatalar, amma. tilini iç bir yerde ögrenilmez, tilini evde tek ögreneler, bunı kene de sizge aytayım, ve terbiyalamaq kerekmiz. Bizim balalarımız böyle tek nerde oynayım, nerde yürüyim, gezeyim böyle tüşünmek kerekmey. Balalarımız em de millet aqqında tüşünmek kerek, em de kelecek aqqında tüşünmek kerek. Men bunı şimdi ayttım, men aytmayım ki, bize böyle milletimiz, belkim de birisi meni böyle başqaca añladı, men böyle aytmayım, amma şimdi de köremiz, halqımızda böyle balalarımız çoq, böyle şimdi işğalcilerge qol tutqan, böyle bir er şeyden böyle bir şey qazanmaq istegen gençlerimiz çoq şimdi bu Qırımdaki organizatsiyalar bu işğalcilerge qol tutqan kendi ve bunı sizge aytmaq isteyim. Qırımnıñ kelecegi tek bizge bağlı ve biz şimdi nasıl areket yapsaq, aynı öyle olacaq. Biz şimdi öz qırımtatar olğanından böyle utansaq, bizni kimse ürmet etmeycek. Biz şimdi öz Vetan içün bir areket yapmasaq, Vetanımız bizim ellerimizde iç bir zaman olmaycaq. Bunı añlamaq kerekmiz. Bizge kimse yardım etmeycek. Yardımcı mında tek biz özümiz. Sayğılı teleseyirciler, endi yayınımız soñuna keldi. Men sizden sağlıqlaşam, sizge iyi künler, iyi aftalar tileyim. Sağlıqnen qalıñız. Doğğanda yerim yeşil de Qırım, Ah, ne güzeldir! Doğğanda yerim yeşil de Qırım, Ah, ne güzeldir! Qayalardan aqqan da suvlar Yürekke melhemdir. Qayalardan aqqan da suvlar Yürekke melhemdir. Sürgün oldım, asret oldım güzel Vetanğa. Sürgün oldım, asret oldım güzel Vetanğa. Qaytıp da kelir Qırımğa halqım, keçer asretlik. Qaytıp da kelir Qırımğa halqım, keçer asretlik. Qaytıp da kelir Qırımğa halqım, Keçer asretlik.